Une guerre indienne. Pardon pour le tapis, Mireille. Basile un jour a déclenché une guerre indienne. Il a pas fait exprès. Ça lui a échappé. Depuis, il est bien embêté. Ne sachant trop quoi faire de tous ses militaires, de ses bottes vernies, de ses sabres qui brillent, de la cavalerie, de la fine fleur des soldats des États-Unis, et de l'autre une armée de chemises de Cheyenne, chair à canon, pâté humaine. Basile n'entra le rien. En question stratégique, Basile est vraiment nul en politique. Or, une guerre ne se gagne que dans les salons. Entre les mots d'esprit et les péroraisons, de trop fins diplomates, perruqués fond de teint, et puis poudre de riz, Basile lui n'est qu'un primate. Âgé un jour a déclenché une guerre intime. Il n'a pas fait exprès. Ça lui a échappé. Comment doit-on s'y prendre? Comment doit-on y faire pour terrer la hache de guerre? Et ce genre de hache remonte toujours à la surface. Comme les dents de sagesse, rien n'y fait, rien ne les efface. Il faut les arracher, et il faut bien l'avouer. C'est un peu dégueulasse, car une vraie guerre a besoin qu'on la fasse. Et avant l'armistice et les feux d'artifice, avant que l'on s'embrasse, avant que l'on s'enlace, elle veut son lot de sacrifices. Alors Basile a peur de ce qu'il a déclenché. C'est juste par erreur si tout est arrivé, car Basile le sait, à la libération, il risque le peloton d'exécution, où il sera couronné. Il sera distingué, héros ou parangon, parmi l'élite de la nation. Ça dépend de qui c'est qu'a gagné. Ça dépend de qui va raconter. Il s'est jeté dans la mêlée, changeant au gré de ses ivresses de bord, de camp, de traité, de promesses. Et s'endormit le soir, heureux comme un enfant. Et s'endormit le soir, les mains cuites de sang. Le massacre est un art, il se cueille au hasard, à la fleur de l'instant. Quand il eut tout vécu, quand il eut tout trahi, il se retrouva seul, la guerre était finie.
quand il eut tous les écus, quand il n'eut plus d'amis, plus personne au-dessus ni au-dessous de lui. Il bâtit en retraite, sans tambour ni clairon, il fit la silhouette au loin sur l'horizon. Merci beaucoup.